Merci de lever la main si vous avez des questions pour le coach, s'il vous plaît. Non, non, je ne sens pas en danger. En joue foot, je prépare, je sais comment je travaille. Et un coach peut jamais avoir peur d'un résultat. C'est pas possible. Je reste concentré, je sais comment on prépare des matchs, comment nous sommes ensemble au Redout, et toutes les autres choses ne m'intéressent pas. Son zamanlarda sportif direktör Leonardo ile aralarındaki bahsedilen gerginlikle ilgili bir soru soruldu. Manchester United yenilgisinden sonra işinizin tehlikede olduğunu, geçmişinizin tehlikede olduğunu hissediyor musunuz şeklinde bir soru soruldu. Cevap da şöyleydi. Hayır, kendimi tehlikede hissetmiyorum. Bir koç hiçbir zaman zaten korkmamalı sonuçlardan. Bu mümkün değil. Biz konsantre olup takımımızı hazırlamaya devam edeceğiz. Bunun dışındaki konular beni ilgilendirmiyor. Oui, on a attendu des choses, mais non pas inquiet, mais je suis personnellement, moi, je suis triste que c'est pas possible pour tout le monde de vivre ensemble en harmonie, parce que je pense vraiment que chaque personne veut jouer, veut vivre en harmonie. Pour ça, je suis un peu triste, mais pas inquiet. J'espère vraiment que on n'a pas une implication entre sport et politique. Oui, c'est ça. Türkiye ve Fransa arasındaki şu anki siyasi durumla ilgili yine bir soru soruldu. Fransa-Türkiye ilişkilerinin şu anki durumu sizleri endişelendiriyor mu diye soruldu. Cevap da şu şekildeydi. Ben açıkçası bu konuda pek bir şey duymadım. Ancak insanların hep birlikte uyum içinde, harmoni içinde yaşayamıyor olması beni birazcık üzdü. Ama endişelendiğimi söyleyemem. Spor ve siyaset arasında herhangi bir ilişki olduğunu düşünmüyorum ve bu konular bizi ilgilendirmiyor. Peut-être pas la saison, parce que ça veut dire que la saison était mal pour nous, mais on a gagné 6 fois en Ligue 1, et pour moi, ça reste ça reste aussi une grande performance. Et personne ne peut dire autre chose pour moi personnellement. Mais la saison en Ligue des Champions, c'est clair. Ça, c'est maintenant, nous sommes toujours très exigeants avec nous et avec notre attente de nous. C'est toujours très très haut. Et voilà, c'est le deuxième match maintenant. On a 0 points. Evet, sezon için genel bir hayal kırıklığından bahsedemeyiz. Geçen hafta ligde kazandık ve ben gerçekten gösterdikleri iyi performans için oyuncularıma teşekkür ediyorum. Performanslarından memnunum. Bunun dışında kişisel olarak benimle ilgili pek bir şey söylenebileceğini düşünmüyorum performans anlamında. Biz her zaman heyecanlıyız, moralimiz yüksek. İkinci maçtayız ve şu anda 0 puandayız Şampiyonlar Ligi'nde. Umarım Manchester United maçı fiziksel ve mental olarak bizi uyandırmak için yapılmış son uyarıdır. Biz Türkiye Ligi şampiyonu karşısında bu tecrübeli ve sağlam takım karşısında kazanarak kalitemizi ve kendimize olan güvenimizi ispatlamak istiyoruz. Tekrardan Manchester United yenilgisine rağmen biz buraya neler yapabileceğimizi göstermek için geldik. Non, je n'ai pas parlé avec mes joueurs juste maintenant. Je vais réfléchir si je fais ça aujourd'hui ou peut-être demain. Peut-être on va, parce que nous sommes toutes pas seulement de gars sportifs, nous sommes pas seulement des joueurs au foot, on vit ensemble dans un monde, et comme j'ai dit, pour moi, je suis triste que c'est évidemment pas possible que nous tous, dans ce monde, on vit ensemble en harmonie. Il y a quelques tensions, c'est une situation particulière, comme vous avez dit. Et oui, on va réfléchir
pour peut-être donner un avis ou pour clarifier la situation pour des joueurs qu'ils savent, mais Hayır, konuşmadım henüz. Bunu bugün ve yarın düşüneceğim. Belki takımla böyle bir konuşma yapabilirim. Çünkü biz sadece futbolcu değiliz, sadece spor insanları değiliz. Hepimiz bu dünyada yaşıyoruz ve bu dünyada biraz önce söylediğim gibi uyum içinde, harmoni içinde yaşamalıyız. Sizin de dediğiniz gibi zor bir atmosfer var şu anda. Bu konuyu düşüneceğiz ama kesinlikle ana konsantrasyonumuz sportif konularda, işin spor kısmında. Biz Şampiyonlar Ligi'nde yolumuza devam ediyoruz ve tekrar söylüyorum, yarın Şampiyonlar Ligi'nde mücadele etmeye, başarılar kazanmaya devam edebileceğimizi kanıtlamak istiyoruz. merci. Teşekkürler. Merci, au revoir. À demain.